Kardom, pini adap birta along pen neli Samir Singh Joy Ingti Katharpi, non birta angton pen arju-ik tha. BJP sorkar vangdet pen keboidet lapen rong atok anu anta kejun alang ke mesen pen athekup along amat lang paklo vor nangji pusi Central Govt pen ke piponlo. Bonta isi ningduk abang ke ladak arum keklem atumsi kapanhokpi ason asai keklem rong abirta pherangke pen birta nangpale. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo nongnam kachethang klong abang Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi amethang a-constituency alongsi dolo. Laso aputhak jasemet Dolamara Menphangcho arong arat don pharo sose atum aphan kapanongpi JJM pen kipipon keklem kasai oi aputhak ningduk chepaklang rinti. Athe bangso lang alangpong kedo ke Ruipi Langso alangso alongsi dupi damlo. Bonta kedo along ta kasai oi thektik. Lang alongsi biplak chot lapen ingchin a-pipe kipi nangji adimsi plastic a-pipe si ke-en. Lapen labangso alang ke chiklo jonni jonthom anparke damde pusi havar arat atum pen ningje rinti. Lasi laso asai along keklem a-contractor Chiranjit Agarwal lapen SC Bikha Tokbi atum tame keklemthu pameji aphan havar arat atum pachini. Anparta local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan tame nangchelangdunra nangrap tha pusi kachiningri pado. Si pini la nangtum la, la nangtum aphan nangkehang alamthe ke nelitum Menphangcho arong aphan pura sorkar pen nangkepi JJM pu scheme, laso scheme alang aputhaksi pini ethe theni nangtum aphan chethanji pusi nangtum aphan chohang. Lasi la alamthe la-anvet mate mentu pen ne laso JJM a scheme alang keklem kecheng pini arni anta laso akam mane ke haso ateng keklem atengsi non puta so atengsi klembomlang, lengke akam abang kepatangpo pu ahisap si nelitum arjulong. Lasi mo akam tangdet aphi abangke mo bang bill uthaidet aphi abangke mo nelitum thangta ningjedun nangji, chepudun nangji pusi neli nangtum aphan pini lamthe si theni vet nangtum angno ningjelo. Lasi laso akam kasai oi ke lake nelitum angton survey laplo, ha adem along pen laso pipe nangkedo, lake ingchin a-pipe si nelitum aphan laso line ke pivek nai. Lapen laso pipe kali pulote non ke plastic a-pipe si alangtum la along pen along logai roi roilo, laso pipe ke non ta heno laplo. Lasi la nelitum aphan ke lake temporary akam anvet apotsi nelitum laso ning kangsamsi nangtum angno pini nangtum aphan chethanji pusi nangtum aphan, lasi puthot laso aphuthak ningje kangtung alamthe ke lahelo, local MAC Sir Richard Tokbi, EM alangliphan choningri ke lahelo, laso akam aphuthak a-payment amokha ke laso akam mesense tik ke laso payment kipipidetji aphansi alangliphan tame choningri parpiklo. Lasi dak la local a-leader atum aphan te alangli pen jogajog kori ra lahai akeme kaheno a-report kipiji aphansi alangtum aphan tame choningri ponlo. Lapen laso a-scheme chot kali, PHE department along pen ke Dolamara Malasi ahavar angbong ke Menphangcho arong si a-office lo, quarter lo, a-quarter lo dolo, office tame adon tin lang kelongji ke aphi alam lo, komantu ajuk pen lone setame a-quarter lo anta pini arni anta lang keklo bor nelitum theklonglelang. Lasi office a-quarter bita le avedetlo nelitum laso ateng pulote. Lasi nelitum kadokave rat pen chingvai sar si nelitum laso a-media along nelitum lamthe pachinilo, lasi laso ateng pen mesen pen na, bangso akam nangklempi pen rong arat atum aphan aning samjin pen laso lang kelongji aphansi kadokave media pherangke pen danglok kethe keding kadokave CM, EM kadokave atum aphan tame bangso mesen pen laso lang kelongji aphansi nangtum aphan. Jasemet la Duarbagori a-MAC Richard Tokbi mate Education EM alanglitum aphan nanglitum pen kopilo kachiningri dam kangtung abangke? Nelitum choningri kangtung ke lalo, local MAC Sir Richard Tokbi setame bangso aphuthak ke alanglitum aphan kepachinivek, kepachini kenangsot apotsi alanglitum aphan ta choningrilo, lake alangli hoi pen setame nelitum aphan lake nangbor-ipidun ra nanglangpidun pen mesen pen nelitum aphan lang nang kelongji aphansi Richard sir alangliphan setame choningrilo, lapen dak local chairman ake Sarkoi Rongphar alangliphan setame lahai along setame alangli nanglangdun pen sar along kadokave pen nangchingki chingvai pidunji aphan setame alangliphan ta choningri ponlo. Tangte la, labangso adim along nanglitum la, mo pen ilitum kadokave pen. Laso ateng pulote lake lang nangle un-e. Athema pini ta nelitum media apherangke hoi si kadokave damprung si alangtum pen pensi nelitum langdamlo, alanglitum ta theklonglo, alanglitum pen pensi gutei survey ahisap damlaplo, lasi ning oi meme, lasi laso alang ke muthote lang kethe lup tangte laso pipe ke pon phun phunji, ene lapu arlong along bat kokkok ansi kam pasuli chot non mat ke. Lasi laso akam ke ako akemesen pen keklemji aphansi alang SA akehai keba Bikha Tokbi aphan sitame choningri ponlo. Tum Men Phangcho arong along netum media aphan nangkehang ke alamthe ke lapu henlo, JJMYM pen pu, kosonlo, lang kipi, lang kipi along netum ka-survey kevanglo, netum kenangji pu ateng pen la contractor atum sitame alangtum keklem akam kesai oi, kesai oi thektik. Mane nelitum kachiningri ke lasonlo, mane bonai pute bonai pame nai. Alangtum nong kabonai kosonlo la, pipe pusitame kalogai tame, ingchin along pensi thengpi arong alongsi, kosonlo jingtak rikang pensi kerak. Lason kerak pute kosonsi arji keding netum Men Phangcho along sorkar pen nangpilo. Nangpilo pu aphi tame jingtak, rikang pen kerak pute kosonsi nelitum, laso lang hadak rok anang kelepo. Lang beda kali lang. Ingchin a-pipe kelogai ne adim abangsi, plastic a-pipe logai rong pute lake ketia ta success neli lake. Ha ingchin a-pipe kelogai adim along abang ta lang liklap. Ha kopine lason langroi along ta ingchin a-pipe kelogai ne adim abangsi, kosonlo plastic a-pipe logai rong pute lake un-elo. Non ke ningkreng nanglelo. Ningkreng nanglelo apot to lang nangle sitame asap asup rong an ke imu muni abang nangle tahai. Sitame la barikha nanglelo pute langroi along ke kedon apot abang ke arlong dui roi roi pu abang ke lake un-e. Lasi bonai nai pute langroi along sitame ahok pen bonai pame nai. Lasi nelitum abang ke contractor atum aphan sitame choningrilo, bonai pute, bonai pame pensi klem nai, keklem nai akam pute. Kedamtang Chiti niphai 12 arni, Jaipong APHLC aro atum arpu chebakdet aphi, puthot Chiti niphai 16 arni, kechengsi kangdang amei, methang asai hem along, arni tili isi apor malom pen kepedopon. APHLC Jaipong aro amephu Ram Terang pen kacharipon amei along, kongchunbang Sar Imbe pensi alohi kapachini apor enlo. Mei along APHLC Jaipong aro amephu Ram Terang, kongchunbang Sar Imbe, Phuloni aro amephu Dhoniram Timung, Langhin aro Women Wing amephi Kache Hansepi, lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi ardi pidun. Mei along koson keklem kedam pensi APHLC asong apharman karjap thipjima lapen non kevangji arni sitame keklem kedam thangnat katekok katemang kavedetji aphan kachethan kachimum padopon. Lapen non kevangji arni Jaipong along mass joining amei kosonsi mesen pen kapachunpon thekjima pu heihui kachethan chimumpon. Ilitum karjap alongle, ili kengkam chepathirthip nangji. Lapen ke ning ilitum chepathirthip nangji. Lalo pulotangte ilitum akemang, ilitum akengkam abang ke paprang unpo, chun unpo. Lason athaksi dak pini nanglitum labangso a-branch arpu chebakdet pen labangso executive labangso amei kepado abang ke mepik alam lo. Athe ilitum kachingki che pi apotlo ma pulotangte Sixth Schedule a-constitution along ke ketok dak dolo. Paragraph 20 along abang ke lake tribal area pusi pulo. Halaso ateng pensi ilitum labangso a-constitution pen aron alo otthip pensi ilitum labangso kachesong abang ke kengkam chejorlo. Lapen ke dak nanglitum Langhin mate pen Jaipong la branch angkang ahavar sitame labangso kekroi ajoksi pini abang ke la first executive amei along abang ke kedo-an sitame chetong longlo lapen chingki chethan longlo. Tebon sitame ilitum kehai adim ta penang an adim kedo. Sorkar pi, sorkar so, council, labangso ajakong pen ilitum aphan nangperthip amat nangparemdetlo. Nangparemdet pen aphi ilitum APHLC amei along ke lakha un-e pin along ke Karbi Anglong la seat 26 adim sitame mass joining loksi kedolo. Lapen ke asuri asuri apharo apharo si ilitum along nang join dunlo. Pi apotlo ma pulotangte APHLC akeklem kedam lapen akemang mesen apotlo. Latum ahokpet arjap thip khei aphansi chari ponji lapen ke longri aphansi cherai ponji pusi ilitum a-Kathar sar aphan ning kachethe pen ajok kedo-an BJP along kedo, Congress along kedo, ASDC along kedo, CPIML along kedo, Independent along kedo atum sitame ilitum alongsi vangtoi. Kevangji Phre niphai 2 pen niphai 5 arni an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje asai angdeng do-an mesen lapen ingsamjin pen kapachun pon pameji aphan Rongkhang constituency local MAC Longbison Bey arideng pen Tirikam asai hem kangpu lapen Dimklong kahumri asai kedeng. Birta keripdun long ateng ke Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kedamtang 2021 aningkan pen pining 2022 aningkan si alir alon pen chenglok monit kacheto aphai ta ongmuchotji pusi pherangke athengno local MAC lapen Havar Amei a-committee pen than pachini pon. Anchot ta kali, kevangji 2023 aningkan apharman pen jasemet Rongkhang constituency arlo prekjam unit 12 arat apharman Chekso Anglong alongsi kevangji 2023 aningkan ke mesen lapen ingsamjin pen katalon pon pameji aphan Dimklong keme sikdang piponpo pusi local MAC pen pherangke atum angno pachinidun. Laso asai angdeng along Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi, Rongkhang BJP Mondol ameiphu Bimol Timung, Han Lokrok LAMPS Chairman Membor Terang lapen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Mane pini dak nelitum Rongkhang Zonal Youth Festival aphan hedi, pini sai hem kangpulo. Ingdeng 30 Zonal Youth Festival aso aputhak lo he. Sila office kangpulo lapen market area lahai kodak si bi keme ma koson son si pima laso aphan si pini ke. Labangso Rongkhang Havar Amei along nelitum kadokave unit ko-an chetongji lapu chini. Neli chini tengte 12 pusi nangthan he. Neli ta kimi lang mati ho. Lahai abang ke kai pen ta pini dunde lasi unit 12 do-i pusi nang. Lasi la unit hem ta kimbomlo, nanglitum theklong halapu. Itum la Karbi hem atum lo. Lahai ta bonai bomlo. Lasi la apor ateng pen apatang koni aphansi ladak sai klem rapet atum pen chingki chethanlo si. Nangli MAC nangmandet nangkhidet aphi pen kedamtang aningkan pen pining aningkan la along labangso ha Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje along bang ko-an abang phi tong pen nangli lapu than nangli expect pen ko-an abang. Mane neli chuning ta nanghanglo hedi, ta neli chetongdun te ta chuning abang sodet ma hedi, chuning ta lasi pining abang ko-an tong chetongji ne ta ko-an chinine lang lapu kehai atum si chinipo jo. Lo 12, unit 12 chetongpo, lapen monit ke penang gathering jida ko. Lapen la kopi pisi asai angdeng si biponji labangso along. Laso abang non si nelitum chingvai bomlang hedi. Chingvai bomlo aro non penang kachingvai patedi dolang. Pen moning abang ke nelitum hadak fix ajagat hedi. Kelang dolo hadak land allotment lahai bonai bom dolo je. Chekso Anglong alongsi nelitum permanent di Rongkhang KCS zone lo he. Zonal pini hadak si permanently bi aphansi nelitum chethik. Pini adap birta ke lapu-ansi kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.